Bolongpuri jongor. Hello. Ecche belle madanot Bolongchuri adamot ben bunnun. Hello. Upasok upasika gune ben bagadon. Hello. Kothin sibor dan. Tomar idu ekkan bises guri janoni. Jittun jittun, uttun uttun, jara jara durottun manuj eccho. Te adamottun ok ba durottun ok, doye gurinei tomare ekkan janei diyor. Jodi moti ole ei hiyongor elakabot no ele hub dol obo. Hello. Jara jara na mottine idu ejon, jodio ba volunteer-e jodi dori pan, sokke Hello. Jodi motteye moto batteni jodi doronde oi, sokkene olode dol nei obo. Senotte age dori tomare janei di or. Mottene ei Buddho mondiro elaka bidiredi no somibagi. Tomai den bar bar hojoli laga olo. Iyen olode hiyongo pokkottun, amar ei committee pokkottun tomare ei hodagan janei di olo. Te aro olode ma bon lok jara jara ben guriye eccho, daba heyo thei paro, biri heyo thei paro. Holo bidirettun ekkan nigilinei doye gurinei baredi helegoi hub dol obo. Aro ekbar hoi dongor, jara jara nahi ben guri ago, daba heye, biri heye, jodi thande oi, holo baredi nigilinei hele hub dol obo. Hello. Te olode, hello. Ei ben buniye gunore. Hello. Ei, okhane ekku guribo be. Tui doli di. Ei. Biswajit laga. Biswajit. Bandre ja, bandre ja. Hello. Jara jara nahi ben guri ecchon, tara olode jen batte amar dakku Anando family-tun tara idu hakko di dud goje don di, sini hakkene haba obo. Ar se loge dangu Biswajit Bolongchurittun te olode biskut degi, sini hakke haba obo. Te bar hojoli gore para. biri heye, daba heye judi than, ekkena ei bun bun lede, getto barede nigilinei hele dol obo. Live-ot degongor. Ama idu ecche danottomo Kothin Sibor Dan. Buno arambo gocchon. Hello. Aro ekkan hoda hoi dongor. Aro olode Tegadarattun Dangu Koppor. Teyo lecchi katon ani di tomare habe batte. Ben buni hanakkon opekkha goro. Andaj guri tomare sini bhag guri di obo. Hello. Dangubi Doya. Te olode tomare. Bajadon. Hello. Dangubi Doya. Tomare lecchi ani diye. Ei idu tai ke bekkani joma rakhei diye. Anda tomare haba obo. Te aro olode Dangubi teyo olode tomare lecchi. Sadhu, sadhu. Hello, hello. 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 Te Bulongchuri adamot Kothin Sibor Dan guribette Belden adamot olode tara Kothin Sibor. Hello. Bajadon. Hello. Kothin Sibor bajadon. Hello. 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 Sabek bojoni habor olode tara iyeni olode banadon. Hello. Live-ot degongor Bulongchuri, Lunglei District, Mizoram, India. Te jodi robo suni bauchana jene bile ekkena te sidu egottor odogoi. Dangu Anandolal te hudu age, milegune tare togadon, doye gurinei te bile ekka bauchana jedo. Te, oi undi, Dangu Doiram Chakma. Teyo te ei bonbonunore hajjo ani di. Te andaj gurinei bekkani tomare haba obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Te se loge aro Dangubi Rangabi, teyo tomare lecchi ani diye, e benbonunore habebatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Hello, aro Dangu Balmiki Muni, teyo hajjo ani diye. Hakkene sini bekkani hoto gurinei ei ben bunye milegunore haba obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei sansarot poran bolai jahar Hello. Bagettun hudu hudu agon? Doge gurinei ekkena ben gorot ani dile dol obo. Bagettun ekka ben gorot ani dile dol obo. Bor bor hala baget agonde sittun. Phone nei, phone nei de. Phone nei, phone nei. Hello. Bagettun ekka ben gorot ani dile dol obo. Te aro olode undi undi pani porer. Sini doye gurinei ekka volunteer-une ekkana sei duo. Ben guri gune hosto no pan para. Doye gurinei ekka volunteer-une ben bonede holot sominei undi undi pani porer, hedokken hosto padoni nahi, sini ekka sei duo. Oboladi side-ot bile pani porer, doye gurinei sini side-ot ekka sei dogoi. Te baget lagile, baget to lagile ekka dogi. Ene harana yo thik noi. Pije pije de thik. Te baget judi hoito ole, baget judi pate ole sini dekke na. Disuli, disuli bade bade bana. Te ben bada, ben idu, hudu hudu par. Doye gurinei sindi jeinei ekkena sei dogoi. Bange sujug no tele. Sal, tumi ekkena doye gurinei te singiri singiri ekka side siyeni. Te olode jodio ba iye no ole, bachchunot olode seredi dido, seredi bad guri dinei, hiju moto ekkena obo. Ekkena to, ekkena sen chesta goro. Ben guri onore ekkena, sen ekkena tarare sei duo. Pani pole banget padibar sujug no tele. Tok dido, tok dibar jodi sujug no tele, moddedi dor parinei, baj parinei, kasot baj guri dido. Labonye guri porok oi para panigen. Hello. Hello, microphone. Testing. Ma bollo, tumi je jirukko ei Bulungsuri Kothin Sibor Danot ben bunibatte millogi toma sidu hojoli. Ekkena deba poda hi hoi hobor no pei bobissot. Te sene ekka ukko hosto bhog guri peba. Te sil polin setto man ami sittur mane juri no pari, jittur age sittur dei. Te sene haro jonore doj dibar nei, debabo ekkena amare hosto lagar. Senotte dukko hosto gurinei jidukko ma bolok ben bunibatte eccho, toma sidu hojoli raga or ekkena sojjo guribatte. Te hoito andaj gurinei debabo thik guri pare. Te senollai volunteer agon, ekka volunteer-unoreyo ekka hojoli raga or, ekkena dole dale hundi pani porer, hundi hi sini ekkena hono ma bonune ding no pan tara. Tara jehetu dole buni paron para, iben ami committee toppettun hojoli ragir. Te jirukko volunteer ago, ekkena toma sidu hojoli thik moto hundi hi osubide, hundi hi osubide oi sini ekkena sei dibatte. Te ben buni.